Good morning, mwadzuka bwanji. Lelo lachinayi pa 18 December mchaka cha 2025. Mwadzuka bwanji. It's me, Nesta, the black teacher. Yeah. Ndifuna tingokambapo ndemanga pa nkhani ziwiri zitatu zomwe zili pa ma headlines dzulo. Ena mati a black teacher mwachedwa ife sitimachedwa, ife timabwera pa nthawi yathu, timalankhula pa nthawi yathu. Kaya ena alankhula kale, kaya ena mwamva kale, zilibe vuto, ife tingobweranso ndi mulomo pa nthawi yathu. Nkhani yambirira tiyambire ku South Africa. DJ Wallace ndinafotokoza dzulo mmene zinthu zinakhalira, ndipo maumboni amene ama eyewitness ayamba kutuluka, ndipo ena atuluka kale kuti apolisi ali ndi CCTV footage, panali ma CCTV cameras pamene panachitika chiwembuchi, ndipo pamaoneka anthu awiri. Wina anaoneka kuti anali ndi ma dreadlocks. Anali ndi ma dreadlocks. Wina anavala chitopu chooneka ngati cha security, ndipo uyu wa ma dreadlocks anapita kwa munthu ngati wavala changati cha security kucheza kulankhulana, ndipo anatenga mfuti kumene koko. Wallace akutuluka anapita ndi kumuombera kenaka basi kuchokapo kumayenda kumapita like that, in broad daylight, kupha munthu choncho in cold blood, zosakhala bwino. Ndiye monganso mmene ndinakambira kuti anthu amene akupanga analyze nkhani akumabweresa ma interview amene DJ Wallace anapanga pa ntchito zimene amagwira makamaka zolanda ma building amene anatengedwa ndi ma criminals. And one of the things zimene amalankhula ndizonena kuti ma buildings ena amapeza kuti ma building mwadzaza anthu ambirimbiri. Lese anthu amene anapanga rent building ija kuti amalipira rent ndi anthu 100, koma after 100 amenewo amapeza kuti anthu aja nawonso akapezanso ma tenants awo. Building ija kuipangisa rent kwa anthu ena, marumu aja kuipangisa rent kwa anthu ena, ndi building ija mapeza kuti malo moti muzikhala anthu 100 mumakhala anthu 1000. Ndi amanena kuti marumu karumu imodzi kupeza kuti yapangidwa apanga magetsi atani, and mmene muchamo muli anthu ambirimbiri akusoka the whole day materala, and anapanga specify kuti materala aku Malawi. So that caught my attention kuti anthu akupanga press, akupanga emphasize interview imene ndicho linga choti apange target ma foreigners, ma illegal foreigners. Wapolisiso analankhulanso, Minister of Police analankhulanso kunena kuti tikudziwa anthu amene anachita zimenezi, tikudziwa anthu amene anachita zimenezi, tingodikira kuti timve chani. Osati Minister of Police komano Minister of Youth, Minister of Sports yes, ndi amene analankhula zimenezi. So ma speculations alipo kale onena kuti anthuwo akudziwika, and anthuwo ayenera kukhala ma foreigners, and I'm worried about that. Ndiye nditapanga nkhani ija dzulo kuma comments kumabweranso zinthu zinaso zokhumudwitsanso, chifukwa amalawi enaso mukubwera kuma comments kuja kumati imene kumakhalira imene ndi Jones timapana daily, zamfuti ndi Jones imene yoyo sinkhani, it's normal. Wina wake ndithu wabwera kuma comment paka it's normal. Mukusazo ta Malawi mukuyikidwa apa kuti ndi ma suspect, ndiye mukulankhulaso chonje, ife tikumverani bwanji chisoni. Malankhula bwino, zikhala bwanji normal. Ngati zili normal, inu yakuombera ndilete. Simati ndi normal, inu yakuombera ndilete. This is not normal. Kaya zimachitika is something abnormal, zikuyenera zithesedwe, osamazolowera zinthu zoyipa. Chabwino. Kuchoka ku Johannesburg tibwerere ku Malawi. Ku Malawi so nkhani yomweyo yopha munthu ndi mfuti. Tonse tikudziwa za Dr. Bobe amene anaphedwa, ndipo imfa yawo inapanga shock Malawi. Apolisi agwira ntchito yawo, security investigative police department, ndipo analengeza kuti agwira ma suspects 6, and tonse tinakhala ndi chidwi, ndipo anabwera ndi video ina imene anatenga ma suspects aja kupita nawo ku crime scene kukapanga interview kuti aonetse, apange demonstrate imene anapangira chiwembuchi imene anagwirira ntchito. Ena ndakuonani mukulankhula mukunena kuti zimenezo za polisi akupangiranji,
amayenera kungotenga anthu kupita nawo ku court. iya usapanga 40 zimenezo. ya apolisi imenejayo ndi standard procedure. Zotenga munthu yemwe apanga chiwembu kupita naye ku crime scene kuja kuti aonetse mmene iyeyo anapangira, that's a standard procedure. Ku America, ku UK, ku Russia, ku China, ku South Africa, that's standard procedure. Ngati mukuonapo vuto ndiye kuti iniyonse mmaziwa ntchito ya apolisi a investigative kaya FBI kaya chani ndi mmene amapangira. Number 1. Number 2, titaonera ma interview anthu akulankhulawo tonse ambiri, usati tonse koma ambiri tazizimuka chifukwa timayembekeza kuti achinyamata mathagi ena ake kagulu kakhala kagangi kena kake, koma anthu aja kuoneka kuti achikulire ambiri aja kuti ndi ukamvetsera ndaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu. Number 1, anthu aja si onse amene amadziwa chimene chimachitika. Anthu ena aja pamene paja anangopangidwa haya kuti mukatigumulire mpandawo, zomwe zimakachitika mkati mosamazidziwa. Anthu ngati munaonera interview pali anthu makosana ena ake pene paja amene akuti iwo anapasidwa ntchito yoti agumule mpanda abole, ndipo atabola ndi ziwiya ndi zipangizo zawozo anamaliza ntchito ija anakanena kuti mpanda tabola. Mwaona amene ajawo definitely si gulu la mulandu opha munthu. Ngati milandu mwayitsatira milandu mene imayendera, amene ajawo titha kufewa ndi mkwiyo wathu kumanena kuti anapha munthu, koma amene aja si gulu pa munthu. Amene ajawo anangothandizira asakudziwa chimene, ndipo ndi anthu osauka akuoneka choncho, sitikudziwa ngati angapeze maloya, koma amene ajawo si ene akewo. Evidence yomwe akupereka pamene paja amene aja si amene anapha munthu, amene amati abola mpanda aja. Now enanso zoti analowa, amene analowa mkatiwo ngati alipo amene ndi amene anapita wapanga zinthu komanso akuti amene anagwira anatenga mfuti amene anachita chiwembu chenicheniyo sanagwidwe. Ati anathawira ku Mozambiki ndi zimene anabazo katundu yemwe anabayo. So kwa anthu ena kuona interview ija mutha kumaona ngati anthu andiza fake, ndiye kuti anthu asanapange ndiwo. Anthu aja athadi kukhala kuti anapanga zimene zicha, nanga sakupanga confess, athadi kukhala kuti anapanga. Chifukwa chonena kuti chani, ngati munaonera milandu yotereyi kuma zimatheka nditu anthu aja kupanga, mmodzi akuziwa zoti nyumba yoyo muli zakuti ndifuna ndikabe, koma ndipeze anthu andigwirire ntchito yakuti. Mwaona so atha kupanga haya anthu tapanga ndi zakuti, anthu aja kumaona ngati zazing'ono, iye uja ndikapanga zakezo zimene watenga iye uja wosaziwa mwinanso awaso kungwapa saka dola kulira iye chomapita awa nkomaze zizimuka kuti kuti munthu uja wapanga zakuti. Mwaona so it can also happen. Yedu ndilekezere pamenepa ndibweranso ndi video ina yankhani zina ndi zina. Good morning. Ziko.